Ndabaramukije amahoro y'Imana, amahoro y'Uhoraho umuremyi wacu abe muri mwe. Turabaramukije twese muri uyu muryango. Tubahaye kaze mu muryango, umuryango w'abashima. Tuwifurije kuba mu mahoro, amahoro n'umunezero biva ku yaturemye, kuko iby'ab'isi batanga byovyo bihera mu kanya gato. Turabahaye kaze na karibu, muze mu muryango w'abashima, dufashanye gushima, dushime uwashimye ko dushima, maze nawe tumushimishe. Turabahaye karibu kandi muri uyu muryango w'aba bandi bashima, bama bashima uko bukeye kandi bagashima uko bwije. Turabahaye kaze na karibu kugira ngo twese dufashanye gushima uko biri kose. Turashima kandi twifuza kwama dushima uko byoba bimeze kose. Ego turabakaribishije mu muryango w'abashima, bamwe bakomoka kuri Shima, wa wundi ashimwa iteka ryose, akaba ari we mwene Hatunga, Hatunga Imana nyiri ibiremwa by'isi, umuremyi wacu. Hatunga mwene Tunganira Imana y'ibihe byose, igihe cose, umwe aryama ashima kandi akongera akavyuka ashima. Ni mu muryango wa Hatunga ukomoka kwa banka bageze mu bigero, banka banezerewe kandi bama bishima ibihe byose, ariko kandi abantu bose ntibabe no co kimwe. Ni ba bandi bakomoka kuri wa mugabo umwe yaje anezerewe, maze abamubonye bose bakavuga ati we wakana umeze neza, urashimishije kandi uduteye gushima. Karaserutse barashima bati ni ukuri hahiriwe ufise umwana imwaro. Turashima, dushimana nabo uko bukeye n'uko bwije. Abo bavyeyi barashima mu gatondo no ku murango, bagashima ku mugoroba uko bukeye n'uko bwije, bagashima bicaye ku musozi, ku misozi myinshi, ku misozi yitegeye, hahandi abantu bicara bakaraba impinga zose, bakavuga bati ni ukuri iyahanze iki gihugu yakoze neza, dukwiye kwishima. Bicara mu biyaya vya bindi byo hafi y'imisozi, nk'imwe ya yindi ya Vyega vyitegeye ahateze neza, bakamanuka bashima, bakongera bakaduga bashima, bakavuga bati igihe cose tuzokwama tuza tutegeye aha dushima uko bukeye n'uko bwije. Abo batunzwe nayo nk'uko n'ubundi ari ibabonera byose. Baravuze bati ni ukuri tubonye ibyiza yadukoreye, dusubije amaso inyuma tukaraba aho twavuye, dusanga ariyo yonyine itubonera. Nuko umwe muri bo aravuga ati ni ukuri mbonye ko ari imbona koko uko bukeye n'uko bwije, kandi imbonera vyose kuko atahihishwa. Nta kintu na kimwe ushobora kuyihisha, aho uri hose igihe cose irakubona, kandi nanje yarambonye, imbona mu gatondo, imbona ku mugoroba. Niyo mpamvu mvuga ati ni ukuri nibona byose niyo gushimwa. Ibihe byose tuzokwama twishima muri uyu muryango, maze bakora umuryango w'abashima, bashima iteka, bagashima ibihe byose uko bukeye n'uko bwije. Ni karibu mu muryango w'abashima, dufashanye gushima. Hama kandi abo nyene bakomeje muri uwo muryango baravuga bati uwo tubonye wese tuzaba tumubwira ataza dufashe dushime, kuko yadukuye kure, yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Akavuze wa mwanditsi atuhoraho ni ukuri yaratwiyeretse, tuzokwama tumushima. Ntabwo tuzaba muri babandi bagaya, ako turonse kose tuzogashima, gashake kabe gato canke kanini tuzoshima. Bakomotse kuri babandi bo kwa Bihoma heza, hategeye imisozi n'ibiyaya, vya bindi vya Maramvya na vya bindi vya bitegeye hahandi bamanuka mu Kirimba bakamanuka mu Kibimba bashima, bitegaranyije hafi y'imisozi, bazamura amaboko mu makoraniro y'abashima, bashima uwabashimishije, bakavuga bati tuzokwama twitegeye Gitega dushima ibihe byose uko bukeye n'uko bwije, tuzokwama dushima. Hama baradusanga, natwe turicara turafashanya, turashima n'ukuri, turashima uko bukeye, tugashima uko bwije. Ni karibu nawe uzudufashe, udufashe gushima. Babumbuye ibitabo, babumbura ibitabo vyera, baravuga bati aha niho dukura inkomezi, za nkomezi z'umutima, zimwe zituma dushima, tugashima tutishisha, tugashima muri byose, tugashima tutishishira, kandi tugashima uko bukeye, muri byinshi no muri bike, uko turonse, eka ndembetse
twifuza no gushima niyo twabuze, twishima ibihe byose, tugashima uwashimye ko dushima. Ni karibu nawe udufashe dushime. Yego ni ukuri, abashima bashima ibihe byose. Niyo mpamvu natwe duhamagarira umuntu wese kugira ngo azadufashe gushima, azadufashe gushima uko bukeye n'uko bwije, tutishinze ibyo dufise, tutabiharuye, tutarabye ku byo abandi bafise, tudaharuye ngo turabe iby'ejo n'ibyo hirya y'ejo. Oya, ico tuzi gusa, tuzi kwitubonera byose, ariyo nadutunze, ariyo izodutunga, kandi ni ukuri irabikora pe, kuko ni umwizigirwa. Niyo mpamvu dushima, twame dushima, twame tunyurwa. Ndaguhamagarira nawe kugira ngo uzudufashe dushime, tunyurwe muri byose, kuko umwana w'ingayi ngo ntiyongerwa. Ubwo rero dukwiye gushima uko bukeye, tugashima guharuye aho yadukuye, tukaraba ukuntu twari dupfiriye rubi muri bijya bihugu byose twaciyemo. Ubu rero ikaba yaratugiriye neza. Niyo mpamvu dushima ku gato ndetse no ku kanini, tugashima ku kahise, tugashima no ku bizaza, mu gihe twizeye ko byose ari ibiturabira. Ngo nawe rero udufashe twame dushima, twame mushima ibihe byose. Reka dushime kuri byose, dusabe n'abacu nabo badufashe gushima, dushime uko turonse, dushime muri byose. Kandi rero ni ukuri turifuza kwama dushima, dushime twaronse, dushime dushonje, dushime duhaze, dushime uko tugiye, dushime uko tugarutse, mu gihe tumenya neza ko ariyo idufasha, kuko ariyo ituma dutera intambwe imwe imwe yose. Ubwo rero tumushime igihe cyose. Twifuza kwama dushima naho byo bigoranye, twifuza umutima ushima ko woguma muri twebwe, kuko turazi neza ko ariyo idutunze, iradutunze kandi izodutunga muri byose. Ni ukuri nawe nudufasha gushima uraba ugize neza cyane. Uhezagirwe, wamushima, twame dushima, tuze dushimire hamwe yashimye ko twishima, maze tukayishima. Murakoze cyane, muhezagirwe mwese. Mwari kumwe na Hatunga mwene Tunganira Imana, kandi abonerwa na byose, ibona ikabona byose, ibane namwe, ibazigame. Amen. Murakoze.